Keieun Korint 5. Tiahk suwed kan nan mwomwohdiso. Rong pwoat peipeiseli rehn aramas akan ni pokon sansal, dene tiahk en nenek kin wiawi nanpwungamwail. Eri, soangen tiahk me sohte pil kin wiawi rehn me rotorot akan. Pwe dene mie rehmwail ohl emen me kin wendi rehn en eh pahpa eh pwoud. Eri, ia duwen amwail kak pohnmwahso? Ahpw kumwail uhdahn pahn nsensuwed laudki soahng wet, oh kesepwekehsang rehmwail aramas me wiadahr soangen irair wet. Pwe ngehi, mendahte ma paliwereiet dohsang kumwail, a palingehniet kin mihmihte rehmwail. Iei me ni mwaren atail Kaun Sises I kadeikadahr aramas me wiadahr sapwung laud wet, duwehte ma I mihmi rehmwail. Eri, ni amwail pahn pokonpene, ngehniet pil pahn iang kumwail. Ni manaman en atail Kaun Sises Krais, me ketin ieiang kitail, kumwail en pangala aramas menen rehn Sehdan pwe en lokolok ni paliwere, pwe palingehne en kak pitila ni rahnen atail Kauno. Eri, me sapwung amwail kin pohnmwahso. Kumwail tamataman lepin kahso: Kisin pwidiken ihs kis kin kempwehsang nesen pilawa ieu pwon. Eri, kumwail koakoahsang rehmwail kisin ihs kitei en dihp wet, pwe kumwail en mwakelekella mehlel oh wiahla nesen pilawa amas kapw me sohte doal ihs kitei. Pwe I ese me kumwail koaros saikinte doalohki ihs kitei wet. Pwe atail sarawien Pahsohpa kaunopdahr, pwe Krais atail sihmpwul en Pahsohpa meironglahr. Kitail eri wiahda atail Pahsohpa, kaidehn ni pilawa doal ihs kitei, ihsen dihp oh tiahk samin, ahpw ni pilawa amas kapw me sohte doal ihs, pilawa me mwakelekel oh mehlel. Nan nei kisin likou me I kadarwehng kumwailehro, I ndawohng kumwail kumwail en dehr werekiong aramas tiahk suwed kan. Eri, I sohte koasoia duwen me rotorot akan me tiahk suwed, de me noahrok, de me loallap suwed kan, de me kin pwongih dikedik en eni kan, pwe ma kumwail pahn katohrehweisang kumwail aramas pwukat, kumwail uhdahn pahn katohrehkumwailsang sampah wet. Ahpw I koasoia duwen irail kan me kin wia riamwail souleng, ahpw kin nenek, kin noahrok, kin pwongih dikedik en eni kan, kin karaun likamw, kin kamam sakau, de kin loallap suwed. Kumwail dehr pil kin patehng irail oh iang mwenge rehrail. Sohte ahi en kadeikada mehn likin mwomwohdiso kan, pwe Koht me pahn ketin kadeikirailda. Ahpw me kisehn amwail mwomwohdiso kan, iei irail me kumwail kak kadeikada. Duwen Pwuhk Sarawi eh mahsanih, kumwail kesepwekehsang nanpwungamwail aramas suwedo.